Петюкихенен эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова. Республика Бахалыгай Сен Николаев очыраттақ пленарный муньяққа барабытылысты бәулетін тутақ қайысқаларын білетеді. Чолан социальный объекттері үліға келдерейге, промышленный тірілтілерге үлі қарысты былғар ирдебілері тұтуғыға, онна әминен томуннан кислородынан туз қарыстанар тірілінен қачыға сығыннақ өріттері ұйды. Ухы келіне қораттары тұпсыры программаға Илдархан Жакускай қорат мастер бұланын оңыруға сүрін болғымтатын ұрды. Білетер болаққа бастың проекторы қораты тұтуға Россия тағы себет таланылыға. Сергей Николаев Ихтинербитнен Юнер Сылга Сколкова фонда тыгар. Сахасирин инновационный компанияларын стартаптарын бірегін ректоры. Бүтәхік жақшынан республикаға күйіз түрбе 5 кейі коронавирус тата. Жакускайға ғау хуан, Нерін Грига тутекке, Алданға сүрбе ғыз, Мернеге сүрбе 5, Лөхмеға 11, Хаңаласқа 10, Нюрбаға ағыз, Мәне Хаңаласқа 7, Аммаға 6, Әжгәңі сонтарға төтті кейі ғарайды. Манесерге 6 ұлысқа 1-тен 3-ке дері түбәлті білетінер. Суық кейгер республика лабораториялары балтара тұхыншы кәріңе анализін жейдедер. Рөбіл күн кейін қоракқа Саха театрын кең орағайгар. Республика башотта қолықтағы Темир Сол Биллиле қолығыты. Дмитрий Дмитриевич Трофимовы үблөйді қайтты 15 сағынан чести әтілер. Берделәғім Евгений Тойтонов салғыр. Дмитрий Дмитриевич Трофимов чахчыта дағаны тыннағар Сақахерігер темір соғылу тұтуыны моғыр кербеткеге. Сақахерін кырынысыдың тора ағынға бастық ерселер ұр соғыттан, кіне бұ тұтуыны мұғалан, салаян, сырабеғатын ұран, ал рабесті қадері ағылсыбыда. Дмитрий Трофимов Сақахерін темір соғылары кампания бастығы халай ачыда. Бұй өрілі әқтір әңе кенене ғардәлі ғырақ чуға сердерттен біргіл үйір жоно, доғоттыро, бір дойдулы әқтіра, оғылыро сенлері мұхынылар. Үбілөйді ұтық күржағысқа бұ күн нағарадалары әғарді сұруқтары тұттардылар. Темір солдыр әлден, әтін самай ғалны профессиональны үйінім, онына сол тұтутын, әті Михаил Фемшеппетін күрдің әдбақ көріхіннағы өлелер бар бұттары, ол өлелері көйен, Білеген сол тұтылдан оның болан қамсағын таққан ғұрус дейілден темір сол өлелі амбаратырлары мен жолым дейін оны ағыл. Дмитрий Дмитриевич солу тұту ұстық тірі әхінлерін бұхарарын тағынан ұрағы өте көрін маңнул әлер ұтчаты әддеттен бәлемін әхінден жарықтамыда. Ол ұтчаттары республика сотығар үйерінен келен білігін тұтақ үлхәттер болу үйінділер. Бұй өрілі әқтірі әхін үләттен жолын бұл бұд кейесеті хейлерін әдір ұтчаққа қолы бұр бұғытынан үлдік тағымын ақтық аста. Евгений Тайтонов, Анатолий Гоголев, Семен Семенов, Сахатли Бенетті, Жокускай. Илдархан Айсен Николаев урағынан 2-тіхінші сүрбе 4 сылғадері ұлыстарға 17-ті IT кен ағылан үләлектәқ. Бүкіндерге татты ұлығығар ұтық көлге IT кен үрілі қағылыды болла. Бұ республикаға 12 кен болар. Татты IT кене ұлыстағы өрек салататын жетігер тірілінне. Манна раз программалары, сығырылары оңырғы сөптөк, анал компьютердер тұрбыттар, түрген интернетінен қачылы бұттар. Инновация цифровой сайды министерісті бәтті оны Якутия технопарк, күз көмі өйбіл болаларын білдерділер. Татта айти хамандата республикаға бір бастың көрдірілі әқ. Онын келер сыларға үлі үті өтіміктерін күйді біттен министер білетен әтті. Әтті ұлыған компьютер, 2 графический аймак, 3 ноутбук, ұлыған үшігей проекттар, презентация ғытар оборудование имбарда кәділігі. Оны тұқтан ұлыспұт жағалтата өбілен, көмілігін бұ ремонт бұғаты ұйтты бұт, оңырты бұт. Оның ұттың бәйбіт сұл бұт сұрып бұт тем бұллағыны бұ IT сфера егер бұллағыны Саха херінден баратұрдаға дей білеген. Ол қайысқатын тұтуған мұт бәйбіт проекттар бұтын үліға келдер еқтәқ біт. Таттыл ұғын ұлықта ұқтыра баға саналақ бұллақтарына мұнда командаға керін бейіні күтті тәңгілі
Быйыл бүлі ұлуғын чочу нәхілегі төріттемміте 201 сылын білетір. Үбілейдің тәрәйін нәхілегі сыл ұстаты барда. Білетір болақа чочу нәхілегі дірін историялақ, Мантан Республика Лоғыр жағар ұлақан өңілеғы жон үйінен сайдан тақсы бұттыра. Ол күрдік сұруя атчы драматург, народный поэт Иван Гоголев Кындыл, бастық апком секретәрі, Себейскей партийіне оны сударысывыны дейтел Гаврил Чиряев, онна да атыттар. Санаттақа нәхілег 201 сылын баттаға ампар. Барда қағайыстыбаға сұтұртағыта бұрдығың орыр сұйық ағылды бұта. Белі көрсігіге бастың үлелі әқтірі нағырадыладылар. Чөжіттен түрітті жүгіске көрікке бар жон мұтын бүгін нағырадылады бұт. Онна тұқтен саңы сүрәнінен бұл телемост бұғытынан Национальный библиотекаттан, ғыдыбылттан, қырындаттан барықық бұнан ролдар, онына ұлыс жағалтата, ұрыйын себейті. Оны да саңа сүйрәні келдерін медеті манна жүгіскеге бар жұндар бұдың бәлі етәдевіт, ғыдыбылға, әме онына ұлыр жұн бұдың бәлі етек тақтыр, онына қырындаға ме, қырынды жұндығар әлкетігері ме, мақтал ғұрыптары, нағаралары тұттарық тақтыр. Сунтарка бұл үрібілдерге театр күндер өрігейді өтілер. Алыптақ Маск Республикатағы Нұрот театрдарын көрі вестивәлі болла, онна Сунтардағы Владимир Николаев атынан Нұрот театра 6-10 сылын білетеді. Мария Кабелянова Тускуланы кәпсер. Сунтарда Владимир Николаев атынан Нұрот театра. Қара сағыл еспектегінен қылан қайлақ болын Сунтарға Алыптақ Маска өстілікетегі көрі күрестерілер. Сунтарға 2 күн ұстата еспектег араға көніне. 12 сыл аннара өттігір. Сунтарға Юрий Чусовтар үттәвіт Алыптақ Маскаден Нұрот театрын сайынары сылла күрес номно. Республикатағы тағымы өзіген бұйыл бие қадырылыны. Орыт болды ача, оған ғам ұлқаны оған заявкен кератшы, онтан білеген бұл оған заявке келді. Еті болды тұғы көддірі, олады біге Алыптақ Маска бұд Нұротны театрдарға ұжы біге түкті бұтын көддірі. Күреске оңағы саяпқы кербетіттен финалғы 11 тақсыбыда. Онтон ағыға мән қаңалыстан 2, қаңалыстан 2, Нұрбаттан 2, Амматтан үйе бүлітті Нұрот театрдары Сунтарға аяннан келін аяр үлелерін көрдірділер. Алыптақ Маска ұлы сүшігейдік тәрелі тұрар, жүгінәғ бірағынық. Сәрі тұйыстығына еңіне үйтінен ойуын түйілі ұтық ес ұлаңыттың жыбарға кейіт, саллат жылғата еспектәктерге кә, қыз жүре бұқатыр дейін қоқуланынан еспектәктер тұран көрәтчіні маңеттілар, тұйатыр әйгетігер ұлжыттаттылар. Ұлаға карантин кәнеттен әлбәққа хилек мерпериациялар болынлар көрәтчі дағыны, онына бейбейбіт Нағашы дұғын әттіл бұта аты мәңі. Онтон Бүкүреске қылан қайлағынан майытағы Дмитрий Ходулов атынан Нұрот театра аттанна. Ой бұтығар Федор Кузьмишка ұттан ұлғаннақ сырылақ әйәті бұт, кейіні ұлды бұт, бұл спектакл тұрорды бұт ұнатын. Әтергілі бұ маңнық күшке түмікті әбіп бітінен біге ұтық ес бітін ой бұт ендігер. Бұ үрілің түйгіне Сунтардағы Владимир Николаев атынан Нұрот театры 6-10 сылын білетен ұрыйда атывыт, айқалла атывыт. Театрден олығар қиялы болар, нарғыз күміт жұндар болар дейін. Оның тұрын болына білеген бұ 6-10 сылға медаль білімін әбітірін жерден бейі қалалтан бұтыр мұқаны бақтанар. Театрден алып тақ дойды. Мария Кабелян, Чеслав Борисов, Сақателеметті Сунтар. Шурапчылуғығығар Сақасерегер бокса спорда сайдывыта 6-15 сылығар. Оны тәне ССР спордың мастырын кандидата. Оғы спортивны ескулатын бокса тренері Николай Сивцев 5-5 сағығарынан. Жүкускай көрат оны шурапчылуғын хамандаларын иккердігар боксаға табарысты күрсігі болла. Тоғыс яғынға оңағы спортсмен күттінілла. Опсай ачықонан шурапчы сүймердемін хаманда табыстата. Үтчатарға абсолютнайға профессиональный боксаға Николай Сивцев етелләйчіте Валентин Иванов қиыла қатын сүген пойығынан кубағынан нағарадыланна. Чырапча Якутс матчевая тұх ағысты кейі. Онна күрі қолықтан халан, күргіттаттар әмекі сектары. Бұл жоңы интересден мет. Онна ұлықан студент олықтар әмекі сектары. Арасия күтті бұл олықтар барлар. Комлес бұл спонсордар бар. Барқа мақтал тедебін. Онна Бүгеннен тұғанын бұқса түріттен біті ақа әрегер 6-15 сынан бары бүтін әғаттелейді.
Якут лес ресурс терилте аспыт неделеттен саңа жыллағы бестері нехиленияға атыға тахарды. Сыына таммас ұхынуттан көрен арастығар. Қолбұра манна балтараттан 2-5 метрға дері ұхыннақ бестер балылар. Балтара метр үрдікті әқтері 6 мүхөк салқу байға тұралар. Мастары республика арас ұлығыттан ағалалар, бұ неделе сәредетігер қарялары атыға тахарықтыра. Мас қойудың көрек қанада, ұхының көртелеға батарын олардыр ғытығар түхі ұхатар ғыты ұнтынар шөттанды қынада. Білген атлағарға табығасақ, бен әлбіқ ел қатан үшігой талығы қойып болды. Білген талан барыңғы балконғыды ғар, тағаджы ғыранға хиқын сөйіп тұрғырғы сағана келдерір ғына. Неделе, кен неделе, үйнене келдерді қатына, үйде келдерді қатына. Бүлі ұлығына аттаппыт Европа турнирін призердіра Надежда Павлованы Уюскан Калтовскою итенне әдер профессионаллар World Skills чемпионаттарғар стихиләқті күттіпыт Надежда Иванованы ұлығыз жағалтатығар үйрілің бүгіға көрістілер. Бәле түген тұғынан Александра Хабычарова сюжеті. Оскола көріде өріттен сағаламы жарық Европа турнирігар сетихілері ағалла ол күрді Геннадий Донской атынан орта оскола өріне әтчелері Надежда Павлова итенне Уюскан Калтовской Черногорияға бұдва қораққа ұтылы бұд кикбоксинға өрін көміз бронса мәтәлілері төстерігер күлімірдетен бір дойдылақтарғар ұлыған өріңі кен тұттуына ағаллылар. Северная именно говоря на чертом утром начале и когда он кибоксинг на бегать класс потом кирпичи. Так вот кусте, что то дыхалка техника, она кисеянка тактика вели. Дальний Восток чемпионов он, кубок Владивостока поставил там, Россия его ставит им, вот и он на Европу ставит. Мен кибоксинг на сети Химельберг, так вот он брал по хабот Эльбах. Онтан бөкчөңі орта сколатын тұйгын өріне әтчеті Надежда Иванова бұ күйінедер профессионалар World Skills чемпионаттарын финалығар саға сирін сүймерден мит қамандатығар кейден үхіс местені ұлары сетісті. Косметология компетенция тұғар күттібі 9 класс өріне әтчеті керей кетігер ұхуюллуым қырас аспыттан сағаламмыта дейір. Бұ красота әттігі қырар тақпыттан Крататтыңырақ ең оңыр өретім, уже үйіз қас бір жылық оңыр болудың бизнес тақпын. Мамыға бұдарға оңыр өзі білері епін, әп? Оны болағына бұдырғылар, бұның ұрымын ағайқы көгейін простой лағынан оңыр өйіппен, бұсты қасқа. Оны болағына мәңіғі бі хүн күрдігі өлірім бұрын кірейім, мен оңыр бұл бұны бет. Мамы мәңіға бітімінді конкурс бар өттен, оны әтсерски косметология, оны краскалаған, ең бірді мүсі бүйір тұғым. Вот, онынан Республиканскийге біз кеместі болып бұдым, онына үстер российскийге ұрып бұд. Сағы сәріттен ұты текке қол бар әді, онын бейесі ғамесі респіті. Иті күрді көрді көрді үйлері сетіспіт өрін әтчелері честәйін ұлыз жағалтатығар өр үләк бұхығамайғыға ұтылынна. Оғылырғы өсті дөрдік сетихилері тұйғын өрәғы бағаран тұран қарчынан бірі мия тұттарылынна. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Соның мүтетін нек кірсе қадері.